Leader no thangwi domki somki rikha na khe rang puisa ri de norok twi phai na khe norok ichha kri de bubagrano hamjagwi phai. Abo kisa sakhe chao. Mane domki khiya ma khiya sini noson dalni bagwi se hamjagwi bubagrano hamjagwi phai. Bwskangni ADC chongbarino naharwi tabuk yang yang joining panda khlaijagwi tongo. Abhaikheno Tipra Mothani joining panda khlaijak phirkha yang Jenta Twisa VC o. 18 nukhungni 48 voter BJP party yakarwi Tipra Mothani bana romlaikha. Tipra Motha o borokno lamsogwi naharkha Block Secretary Bishal Debbarma. Tei manjakha Block President Hiranmoy Tripura, YTF Block President Topon Debbarma tei kubuni nangnai soknai adongrok. 25 Notun Bazar Malbasano kwplai khlainani bagwi Bishal Debbarma saktharjak, abono teibo kok saka koktwma thumnairokni bwskango bo. Chini kwma party yakarwi chini thansa mari phai chwng khabai khubai lamsogo. Bubagra ke! Bubagra ke! Bubagra ke! Hambai. Tini Belai khe hambai. Chini oro honorable chini president tongo. Actually, bo se sadimani bo ano sadi khe ma sasinai. So, chini ja, chini jone joto chwng leader tongbaio. Tini chwng belai tongthokmani sal, belai khusini khobor. Chwng thanai phoro bo Jenta VC o, o jaga same jaga o chwng aphuru same 30 family ni 76 voter chwng joining khaio Tipra, IPFT ni borokno. Phiya tini bo haini hai 18 family ni 45 voter tini chini bubagrani thansa marino tei mota hai BJP rok dala kok saman borok norwi chini dophani bagwi, chini phainai bwsani bwtwini bagwi tei Roman script, Tiprasa Accord, land right hote Greater Tipraland jotono borok hamjagwino chini bubagrano, specially chini bubagrano hamjagwi chwng basa phaikha, chwng bono chwng joto Tipra Mothani korbungni joto chini president sir, chini zonal ni vice chairman, tei chwng joto leader rok tongbaio, chini honorable chini Septon sir, ayang tongo chini kaka Robi, tei chwng youth ni joto tongbaio, angni sapang tongo president, chwng joto bono chwng lamsogo, abagwi chwng bono belai belai khe hambai rwo, borok o jaga o chwng bono samil wngmani bagwi chwng moni porichoi, chwng bwskangni o 2026 o chwng agini se kwbang kwbang bo chwng kwplai wngnai, abagwi chwng borokno belai kheno chwng kha bai bono lamsogo. Hambai. Mane domki khiya ma khiya sini noson dalni bagwi se hamjagwi bubagrano hamjagwi phai. President borom gwnang chini Hiranmoy Tripura sir, khud norokni o panchayat no bobo phai. Vice President borom gwnang Moliti Mohan sir, bobo oro norokni panchayat no khub borom gwnang tangkrak chini YTF ni President chini Topon Debbarma sir, bobo miya to declare kha election ni. Chwng sabono vote rwnai, ani kok khe hai se. O jaga o ADC area o sabono chwng vote rwnai hinkha hwnkhe Maharaja no, Maharaja ni. Chwng joto Tiprasa, BJP ta hindi, IPFT ta hindi, chwng Tipra Motha ta hindi, CPM ta hindi, chwng kungthai kara. Chini hano naraknani khe chwng joto thansa khe wngna nangnai. Main oro se. Chwng party no torjagwi no tini BJP, CPM, Tipra Motha. Chini Tipra Motha party Maharaja ni netritwe, chini twiphang borom gwnang Hiranmoy Tripura sir ni netritwe chwng onek samung khlaikha chini Korbuk sub division o. Oino assembly o aswk samung se khaijak kwrwi chwng chini Korbuk sub division o khlai phunukha. Nok onek bosor dhore i lama kwrwi, chwng lama khai raha. Sironi obodan ba Tipra Mothani, Maharajani obodan. Chini sena rokni, warriors rokni obodan twi se i tini nok lama pis kwchwng ma hino. Para para himwi tongo. Aro kaisa nono sanai, Mama Moltani je 72 lakh ni bo lama, kintu process wngjak kisa sorkari to. Bono nok ma bujinai. Samung khai tongo, kintu tini sankhe tini ma bahini salai kele, chini hano le chwng kwmajaknai se. Aroni bagwi no miya ki Maharaja bo clear khe samo se. Maharaja ma hintwi sabi, dormo no keha, dormo ni twi pho keha saha, jati ni twi pho keha saha. Nok no hinpho se nok ringya. Chwng ADC pai pho se, chairman pho se, chini Tipra Motha se achuknai hinkhe, bo nok rok le soba mainai ba. O Tipra Motha ni borok no mainai ble. Hingke aroni bagwi sao, bo chwng ang ta pho clear khe sanai se do, ang khe lasi ajak suja suja sanai ma se. Chwng sai mano, bo Korbogo Tipra Motha no phainai. 22 ta panchayat ni chwng 20 ta painai. Block chairman pho chwng no mainai. Hingke aroni bagwi sao, ta pho time tongo. Nwng nini party, ani party ta hindi, ta pho Maharaja le Joto pal khe pheye Maharaja no win khaidi. Khnango nok maya, chwng le bo party khemi maya, bo ya, ari khiya. Chwng pho hur no rwna muchungo. 7000 nok tongo Korbo o. Wngkhe ha, 7000 poribar nok mainai bwskango. Arini bagwino thanai je manjak borok to maya no, je manjak rok mannai. Ge boss, suboni bagwi ba, norokni bagwino jodi no, bo phota pho chwng jodi no, nini ani hini tong khang khe, khnango norokno loss wngnai. Tipra Motha no phainai bele. Ge chwng naio, chini bubagra naio, margin kwbang, vote kwbang khlai kwplai khlai di. O kokno se naio, o kokno ang bo tabuk sao. Chwng bagwi free khainani bagwino chwngbo chaitwi tongo, 64 koti no mukup khlai di hinwi. Hingke chwng sache sanya manya hinwi tongkha hingke to abo to. Norok bo businai bile. Tini o Rajprasad hinwi samani lama sanmang tong borok manai no. Sannai borok se mano. Kapnai borok se masao. Ke chwng sanai tongkha. Aini bagwino joto oro CPM, BJP, Tipra Motha, IPFT khainai jotoni poribar no current bill mukup, o, current bill rwjaknai tongo. O current bill kaisa kaisa 40,000, 50,000, 70, 80,000 tongo. Hingke norok le ama sarokni bagwi se kok banglaio hingke. Maharaja no logi riya khe tei samna rwna la chwng le. O norok 70 taka, 100 taka ani bagwi jodi fight khai tongo. Bubagra no logi riya hingke norokni loss wngnai bile. Norok chwngno logi rikhe si chwng bubagra no phan rwi manai. Chwng tangwi Maharaja no chwng 2028 o chief minister karon taising sablai binai buruk se, karanai buruk se, mano machai mani buchi hana bile. Simple kok se. Ang lai iros, ang je kubui khemani chwng already meeting aswk se chithi pono sukhaya mane iros chwng kubui se. Ano thangnai o ba BJP ni borok swngo, nok jodi no chithi hojak lai si chithi no phunuk di hinwi sa. Ang waisa tag khai raha comment de. Sibini lasi jagi sibini sarak niya bole. Karon chwng bini bo nangnai to. Achen bai Tipra Motha vote ma rinai. BJP bo chwngno vote ma rinai. Kok omole ang kaisa tini jodi no thik wng khe le borok chwngno jotono ma rinai. Borok tabuk chaya sao Tipra Motha no. Norok bura buri lai nok okra rok lai siya phano hwna chwng to youth ba chwng siyo do social media pura juto se choli tongo. Boni kam, moroni kam, raja chaya ni, raja se. Ni bai se choba wngwi se karai tongo. Thanai Khumulwngo kara. Tani bai karaba. Nini ani bai se karo, raja sasi chaplaya. Raja, chini bubagra, bo sasi chaplaya. Aithani bai chwng thansa tongdi. Kaisa kaisa chaya tasadi, ang tak bwsao. Maharaja samani haino chwngbo prochar, prochar ma. Chwng Korbo no thangnai, Korbo no thwinai. Agartala thangilai chwng thangya ba thwiya do. Kwbangma party yakarwi phainai khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tini BJP yakarwi Tipra Motha phainai chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tini kwbangma party yakarwi tini bubagra phainai chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tini kwbangma party yakarwi tini thansa mari phainai chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra ke! Bubagra ke! Bubagra ke!